Juju ar patturu turu bekkunore The Jummo Times News channel-o toppettun. Icche ami ecche Tripura Rajyo Chakma Samajik Porishodor Rajyo Harbari ta gorot Sunanu Sukumoy Chakma ta sidu. Te icche ami hoyekkani hoda batta pijo guribong ar larger guribong about main ingredients of Sixth Schedule of Indian Constitution ar jiguno Tripura Rajyo je Sixth Schedule an lagu oye, jigun real fighter elak, se bepare tara jigune elak, se bepare ami hoda batta ar larger guribong. Ar amar present customary law jiyan age Tripurat, se status an ami hoyekkani ar hoda batta pijo guribong. Bego poille juju ar patturu turu janang aju. Te mui begottun prothome pijo guribar semme je amar Tripurat jiyan main ingredients age Sixth Schedule of Indian Constitution an, se bepare hoyekkani hoda batta hor pijo hobatte. Jai hok, te tumi Jummo Time-or jidukkun kormokorta sincerely ham goror, mui bekkunore, je iyottun boine bekkunore patturu turu ar hojpana janangor. Ingredients of Sixth Schedule of Indian Constitution, se somporke hodo gele clear jiyan hoda je Sixth Schedule of Indian Constitution, siyan olode jidukkun tribe agon purbancholot, tara rokka kobos, safeguard ebong tarar tigibar moto, daribar moton ekkan upai. Highly respected Doctor B R Ambedkar ebong 108 jon expert loinei te je Bharot Songbidhan rochona gocche, sekkene te sinde gocche de bor bor majo idu sigon sigon maj no tigon. Sitte sigon sigon jattun jate tigi paron, tarar ostitto jate tigi thai, sitte te ei Sixth Schedule, hidang hoi bek North East tribe-une Sixth Schedule ikko iye guri. 12bo schedule agon, 12bo schedule-ottun Sixth Schedule olode Purbancholor ST unotte. Ar iyen olode ingredient motamuti. Ar iyen olode power ebong rights ani Sixth Schedule-or. Ikko jat pura dhome tar dhormo, sanskriti, culture bekkani bajebar moton ei Sixth Schedule-ot upai age, iye age, bekkani iye age. Ebong ei Sixth Schedule-ot je Sixth Schedule jemon Tripura Autonomous District Council, iyot jidukkun ikko state government-e jidukkun doptor salai, ikko state ADC-o, District Council-eyo Sixth Schedule, under Sixth Schedule bek doptorun tara salei paron. Tobe ain toiri gora puribo. Ain toiri gurine bekkani iye guri paribo. Ebong ei ain toiri gurine jodi implementation oide oi Sixth Schedule jedokkani amar right age, sade bek tribe-un, sadu Changma noi, bek tribe-un dare jebar moton upai age. 19 tribe jigun ami Tripura. Yes, yes, 19 tribe jigun agon, sigune darebar moton upai age. Hitte bekkan source of income bek kiju age. Even police force porjonto gothon guri paron. Even jodi Tripura police-o dokken TDRC ekkan police iyo gothon guri paron. Gothon o guri paron. Tobe ain toiri gora puribo. Ar aro ekkan olode oi judicial court, jemon ami ke oi rejjo adamottun dhori rejjo level porjonto ami je siddhanto nei, je mane bichar achar bolte ami je iyeni somossani somadhan guri pari, bek adam level, district level, sub division level, rejjo level, bekkani court iye guri, institute guri paron, ei ADC guri. Tobe experience dorkar, se ADC bor iye dorkar, mane appropriate committee bo, executive committee bo dorkar. Jemon, jodi kine ami ei ebo amar ei je Tripura Rajyo Chakma Samajik Porishod, jehetu more mane ashirbad gocchon, mui baneyon. Mui 2007-ottun dhori utoputo bhabe lagi agong. Hitte iyot bek right-tani amar age, ei Sixth Schedule-ot. Sitte bilinei mui service obosthayo mui utoputo bhabe mui lagi royong, retirement-or poreyo mui utoputo lagi royong. Je iyot jehetu amar, ami dhormo rokka guri pari, amar sanskriti rokka guri pari, amar sob kichu age, amar source of income age, iyenot jodi iye guri parile oi, mondo ki bibhinno Sixth Schedule jinit agon, ei je ki nang hoi, Jayantia, Garo, iyenit tara diploma tara college tara ADC age, tara. Yes, yes, yes. Yes, tara iye porjonto oi diploma college, diploma, sottun source of income olode prosur source of income goron, iye age. Haje Sixth Schedule olode ekmatro ami hitte ami sudu Changmagun noi, bek tribe-un ami judi ami, amar judi bek ainani judi implement na, ami tale loge no jebongoi. Amar angucche din hadi jine amar por din ebogoi ei Sixth Schedule-or maddhome. Te Sixth Schedule-o actually jigun fighter elak, jigun fighter elak, sigun do ekjon bade agon, ebo agon. Samacharan Tripura elode main, 1965-ot headmaster elode. Sei somoyottun dhuri ta suri sekke mui student elung, class 8-ot puttung. Sekkettun dhuri ei ekko songothon, tribal-or aro onno hono songothon noi elak, ikkoi elode TUJS. Siyot bek tribe-un iye gocchon, ei six song elakke bekkun, bekkun song elak. Siyot mor nijo subject teacher ikko elo je Sharad Bikash Chakma. Te Dokkin Tripura jine te atotiyor hate te iye oye, mane TUJS leader ijebe te gom iye elo. Te iye oye ar jigun iye elak, jemon Pesattolot Teniya Dewan, Teniya Dewan. Tara Delhi, tara Delhi, Samacharan Tripura, Teniya Dewan, erpore Harinath Debbarma, ei aro olode Bijoy Rangkhal, iyun Delhit ek mas porjonto tara camp gocchon, camp gurinei tara Sixth Schedule jenne iye oye, senne te tara sittun Delhittun rowana donde. Tobe ekkani sekke totkalin government je jibe elo, te Sixth Schedule-or pokke noi diye. Hitte oi Sixth Schedule Sena totkalin sorkar honna elode? Budoi Nripen Chakraborty budoi Chief Minister elo, Dasarath Debbarma budoi Deputy CM elo. To oi tarar rajnitik power an ekkena homi jai de ai. Te Sixth Schedule ole bekkun do soyong self dependent ondoi. Self ole Dasarath Deb do iyot tribal elo, upojadi elo. Tobu te hitte san against e elo sekkene. Sekken do te do upojadi. Iban oi tar amar oi faida elo de. Faida over elo de. Ai. No, se sudu te noi, ekkan iye olode itihas, Bharatborsho jidukkun MP elak, jenne parliament-ot ei Sixth Schedule-lo pass or, senne Tripurar dijon MP no elak. Tara senne no elak, ki karone no elak mui hobor no pem, kintu bagigune bek sorbosommoti krome Indira Gandhi ar somoye sorbosommoti krome ei Sixth Schedule-lo iye oye, pass oye, 23e August 1984. 23e August 1984-ot iye oye de. To ikkine do bej iye nei, iyenot actually tomar, mui tomar Jummo Time-or je iyegun, jigun tumi mainly bhumika nejor, mui tarare iye gurim, hujuli gurim, tumi ekkena sok kan hulo rago. Sixth Schedule-lo somporke tumi Sixth Schedule Google-ot iye oile, search gorile puro dome ebo. Moiyo do agon ekkene Sixth Schedule-lo janibe, Sixth Schedule-lo somporke tomar studies guribar dorkar age. Amar right-tani, amar right-tani, fundamental je right-tani age, iyeni amar iye guri de. Ei se fundamental right-tani pebatte mui service iyettun duri, 2007-ottun duri ekhon porjonto mui utoputo bhabe lagong. Mor icche, mor bektigoto noi sudu, bekkunor icche olode next tombabo, amar je next tombabo ebo, Tabuche tombabo, jate ami ekkan offer di pari tarare. Te arekkan olo customary law-bo bepare khub dol hobor, ADC-ttun padar poredi ikkine rejjo sorkare at diye, siyan dole dale bana or. To ikkine corona ebong ikkine governor-o adot, governor bodoi direct noyo di pare, amar customary law-bo pass, hoyto abar phir ADC ene, ADC-ttun approve oine oi jebo, tobe jadi madi oi jebo, ek prokar Supreme, amar High Court-eyo ei iyebo customary law-bo prai diye hole mane je amar jekkani custom age, amar jedokkani sudom age, amar ei sudomottun ami bonchito oi no paribong. Senne guri te ei mane gocche te, iye gocche. Te amar customary law-bor iyo benefit hi obo amar Chakma unotte? Customary law-bor benefit olode ikkine hobor no pang, Chakma unor agedi prai 90%, na, 90% na, onek kom elo, ikkine prai 90% amar court-ot jana pore, manuj harassment on, sadharon public harassment on, court-ot jana pore, 90% ikkine crime statistics figure bo sele pore, amar crime homi jeyegoi. Age dega jai de court-ot Changmagun bej, je hono court-ot, je hono thanai manai, te ekkene siyeni homi jeyegoi. Bekkune rajya harbari ba jigun iyo habideng agon, iyo gram panchayat ba adamot, siyeni bekkune somadan oi de ai siyeni. Siyeni bekkani somadan oi, procedure age, ami awareness guri tarare, amar guideline age, amar je customary law bo. Ini bek Sixth Schedule mote. Ei customary law bo iyer mote oi, ei Sixth Schedule mote. Ei je harbari iye bada bebak, iye bebak, siyen oi je Sixth Schedule mote. Mane Sixth Schedule law ekkore pura rokka kobos. Ei je harbari gune prottek adame adame, prottek adame adame, prottek sagale sagale, se harbari gune ami jarare harbari baneye, tarai somadan goron, somossa somadan guri di paron de ai. Tale justice no oleyo, tara jinissani puroni dhorine jini iye guri etton tara, thousands of years, hajar hajar bojor agedi jini guri icchon amar, iye guri, jini iye guri icchon sini mane tara iye follow gurine tara sale jeban de ai. Te customary law bo hobor hub dol. Amar hoito election-or samne je election age, age pore oi pare, iye gurinei. Te sibe approve ole amar ekkore aine porinoto oi jebo bekkani. Kine bortomane jini ami gurir alap alochonar moddhe sini bekkani aine porinoto oi jebo ebong bekkune each and every, bekkune iye gotte baddho, iye gurinei. Te amar ei customary law bo Bharotborshottun, Tripurattun prai 32 songothon ses oye jiyondoi Changmaunor. He, ikkine ekmatro ei songothon juge juge tigi thebo, ei Chakma Samajik Rajya Porishod, jehetu non political, rajnitikor urdhe iye. He, ibe juge juge tigi thebo, iyenot oi bekkune iye guribe, ei hinang hoi, ei maddhomei mane ami Changmagun udi ebar amar angucchettun, gur angucchettun ekka porot ebar moton. Ami jekke arombo gocchi, nibili, ekkore nibili. Ikkine jai hok nibili pot ami iye gurinei ami do podot utti. Ikkine olode amar destination. Destination hi mone hor? Amar gottobbo sthan hi amar? Amar je fundamental rights ani amar egole ekkan ekkan guri amar adai gora obo. Je sorkar ejok, amar CPM sorkar ejok, BJP sorkar ejok, Congress sorkar ejok, je sorkar ejok, ami amar iyan, amar rights ani amar iye gora puribo. Tobe je dido jok ami, jare iye guribo, je di paribo amar iyeni, se tare ami, hi nang hoi, welcome janebong, tar joggota ami share guribo, te iyen ekmatro iyen oi ami, ei Chakma Samajik Rajya Porishodor moddhei stor by stor jehetu age, se stor by stor ami udi jebong, amar ekko ekdin sudin ebo, ei iyen olode sudu amar noi, bekkunor, bises guri amar. Ama ibe bej dol, dol oye, tattore mone mone je jowar oye, ei ami jibe baneye, mone mone je jowar oye, hitte ami ekka pade ekkena duri or, hi nang hoi, se olode hoi. Asole ami pei jebongoi, je, mane hom somoyor moddhe pei jebong, election ageyo pei pari, poreyo pei pari. Te iyen olode, te mui tomare hujuli guri, tumi gabucche thom pabo, sikkito thom pabo, tumi ekkena han sok khula ragiyo, ei, amar loi jogajog goccho, tale ami jen guri no pari, siyen tumi guri pariba. Puribatte, tumi ar future-ot, bobisot amiyo sini pebong. Amaro sala puribo de. Ha, obossoi, obossoi. Te patturu turu Raju, tolle hoda hone bohut man gom lagilo. Aja gorong aro poriborti porot amiyo aro ekbar dega obo ar hoda batta obo. Bekkunore patturu turu.